chàirdean, ciamar a tha sibh? Welcome to SpeakGaelic, and to another episode as we continue to learn the language together. Tha mi toilichte a bhith cuide ribh a-rithist. I'm pleased to be with you again. And I have another great Gaelic phrase to share with you. Another one that gets a bit lost in translation. An rud a thig leis a' ghaoith, an rud a thig leis a' ghaoith, falbhaidh e leis an t-sruth. Falbhaidh e leis an t-sruth. It literally means what comes with the wind leaves with the stream, and has a very similar meaning to the English saying, easy come, easy go. And that might give you a clue as to the theme of today's episode. We're returning to that particular favourite of mine, an aimsir, the weather. But you probably guessed that. And in addition to what we'll cover here, you'll find more detailed resources on our website. And since we've only got leth-uair a thìde, half an hour, together, I'd better tell you what's in this episode. We'll talk about the seasons in Gaelic. 'S e an samhradh an ràith as fheàrr leam. Calum MacLean takes us to one of Scotland's best preserved townships. More ways to discuss the weather. Tha a' ghaoth a' sèideadh. And we'll meet learner Rick Rennie from Milton of Campsie, who tells us when and why he first started learning Gaelic. There's plenty there to be getting on with. A bheil sibh deiseil? Are you ready? Let's speak Gaelic. Let's look at the seasons. Na ràithean. The seasons. Na ràithean. Or ràith, if you're talking about one season. Ràith. Starting with spring. An t-earrach. An t-earrach. Moving on to summer. An samhradh. An samhradh. Then it's autumn. Am foghar. Am foghar. And finally, winter. An geamhradh. An geamhradh. To ask someone what their favourite season is, you would say, Dè an ràith as fheàrr leat? What's your favourite season? Dè an ràith as fheàrr leat? Remember, to say you like something, it's 's toil leam. I like. 'S toil leam. And if you really like something, is fìor thoil leam. I really like. Is fìor thoil leam. So you could answer the question about your favourite season by saying, 'S e an samhradh an ràith as fheàrr leam. Summer is my favourite season. 'S e an samhradh an ràith as fheàrr leam. And if you wanted to explain why, 's toil leam na làithean fada. I like the long days. 'S toil leam na làithean fada. And as well as the seasons, there are some key dates within the year that some of us like to celebrate, like Christmas. An Nollaig. An Nollaig. And Easter. A' Chàisg. A' Chàisg. And you'll find the Gaelic for lots of other special occasions and feast days on our website, along with more detailed learning materials. Now, let's listen to some people talking about their favourite time of year. Halò, Emma. Halò, a Mhìcheil. Nach brèagha an latha. A bheil thu ag obair an-diugh, Emma? Tha mi a' dol a dh'obair a-nochd, ach an-dràsta, tha mi a' dol a dh'fhàil na grèine. Ò, 's toil leam an t-àm seo dhen bhliadhna. 'S e an samhradh an ràith as fheàrr leam. Dè as toil leibh mu dheidhinn? Uill, 's toil leam na làithean fada, soilleir, 's toil leam am blàths agus a' ghrian. Dè an ràith as fheàrr leat fhèin, Emma? 'S toil leam an geamhradh. Dè as fheàrr leat mun gheamhradh? 'S toil leam an sneachda, agus is fìor thoil leam an Nollaig. Dè an ràith as fheàrr leibh fhèin, a Sheonaidh? Is fìor thoil leam an t-earrach. Dè as fheàrr leibh mu ràithe an earraich? Tha na flùraichean a' fàs, agus is fìor thoil leam mo Chàisg. 'S e am foghar ann an Alba Nuadh an ràith as fheàrr leamsa. A bheil am foghar ann an Alba Nuadh nas fheàrr na foghar ann an Alba? Tha, tha na dathan cho brèagha ann an Alba Nuadh. Tha na duilleagan donn agus orains, buidhe agus dearg. 'S e àm àlainn a th' ann. An tèid thu gu Alba Nuadh as t-fhoghar, a Mhìcheil? Cha tèid. Tha mi a' dol a dh'fhuireach ann an Glaschu am-bliadhna, ach thèid mi ann an ath-bhliadhna. A bheil sibh a' dol air làithean-saora am-bliadhna? Chan eil mise a' dol air làithean-saora as t-samhradh. Thèid sinne a dh'Inbhir Nis, 's dòcha. Chì sinn. Did you recognise some of the words and phrases there? We heard all four seasons mentioned. Elsie's favourite season is an samhradh, summer. She said, 'S e an samhradh an ràith as fheàrr leam. Summer is my favourite season. 'S e an samhradh an ràith as fheàrr leam. Emma likes winter. 'S toil leam an geamhradh. I like winter. 'S toil leam an geamhradh. Seonaidh really likes spring. Is fìor thoil leam an t-earrach. I really like spring. Is fìor thoil leam an t-earrach. And his reason why? Tha na flùraichean a' fàs. The flowers are growing. Tha na flùraichean a' fàs. Mìcheal told us all about foghar, autumn, in Nova Scotia. Tha na dathan cho brèagha. The colours are so nice. Tha na dathan cho brèagha. He then gave us a very vivid description. Tha na duilleagan, the leaves are, tha na duilleagan, and the colours, donn agus orains. Brown and orange. Donn agus orains. Buidhe agus dearg. Yellow and red. Buidhe agus dearg. We also heard an Nollaig, Christmas. An Nollaig. And a' Chàisg, Easter. A' Chàisg being mentioned. Let's listen to some of that conversation again. A bheil thu ag obair an-diugh, Emma? Tha mi a' dol a dh'obair a-nochd, ach an-dràsta, tha mi a' dol a dh'fhàil na grèine. Ò, 's toil leam an t-àm seo dhen bhliadhna. 'S e an samhradh an ràith as fheàrr leam. Dè as toil leibh mu dheidhinn? Uill, 's toil leam na làithean fada, soilleir, 's toil leam am blàths agus a' ghrian. Dè an ràith as fheàrr leat fhèin, Emma? 'S toil leam an geamhradh. Dè as fheàrr leat mun gheamhradh? 'S toil leam an sneachda, agus is fìor thoil leam an Nollaig. Dè an ràith as fheàrr leibh fhèin, a Sheonaidh? Is fìor thoil leam an t-earrach. Dè as fheàrr leibh mu ràithe an earraich? Tha na flùraichean a' fàs, agus is fìor thoil leam mo Chàisg. 'S e am foghar ann an Alba Nuadh an ràith as fheàrr leamsa. A bheil am foghar ann an Alba Nuadh nas fheàrr na foghar ann an Alba? Tha, tha na dathan cho brèagha ann an Alba Nuadh. Tha na duilleagan donn agus orains, buidhe agus dearg. 'S e àm àlainn a th' ann. Now, for my favourite part of the programme, where I get to have some company. And I've been joined by Rick Rennie, one of the many inspirational Gaelic learners who have taken the language to their hearts. But before we get talking, let's find out a little bit about him. Is mise Rick Rennie. I'm Rick Rennie. Tha mi a' fuireach ann am Baile Mhuilinn, Campsie. Tha mi a' fuireach còmhla ri mo bhean. We have been married for more than 50 years. I took my first Gaelic class about 1969, but I didn't get very far. Then I had a spell learning the language in the 80s. It wasn't until I retired from my job in the Scottish Court Service about 15 years ago that I really started learning the language. 'S toil leam a bhith a' coiseachd. I'm lucky that there are lots of nice walks and spots where I live. I've been learning Gaelic for a long time, but enjoy learning in general. Bidh mi a' dèanamh cùrsaichean air-loidhne. So far, I've completed courses on various topics, from the American South to the history of Israel to economics. I also have an interest in Gaelic prose and drama, and an interest in the writer, poet and minister Norman MacLeod. He was a minister at this church in Lennoxtown, not far from my home. Norman was known as Caraid nan Gàidheal, friend of the Gaels. In the 19th century, he did a lot of work promoting Gaelic and supporting welfare in Scotland. Finding out more about him has inspired me as I continue on my own Gaelic learning journey. Fàilte ort, Rick, gu SpeakGaelic. Ciamar a tha thu? Tha mi fìor mhath. Glè mhath. Tha thu fhèin? Tha mi gu dòigheil, mòran taing. Now, you've been learning Gaelic since 1969. What has made you in the last few years want to really get back to it? Well, in 1969, I took it up because I needed a evening class, and because I hadn't had Doric, there was nothing there. So I took Gaelic, but I didn't make much progress. But when I retired, I decided you either have to just give this up entirely or make a real crack of it. So I took on the cùrsa Inntrigidh is Adhartas. We were going every month to Sabhal Mòr Ostaig, which was great. Yeah. And what's your favourite way to learn? Sitting, speaking to people, just as casually as possible. And do you get much opportunities to learn Gaelic and speak Gaelic? I used to go to classes in the school in Glasgow, and then I met people there and started chatting. I went to the drama and met Davy Walker and a few others and chatted with them. What is it about Norman MacLeod, Caraid nan Gàidheal, that interests you? Well, it's the fact that I'd seen his name coming up time and again. And when I discovered it, actually, it was local to where I was, you know, that he actually came to Campsie Glen. And then I found out that he was a person who'd actually done a dictionary for the schools, a Gaelic dictionary for schools. But he also worked with a lot of the Irish people that came across to work in the cloth mills around Lennoxtown and Milton of Campsie. And do you have a favourite Gaelic word or phrase? I had a look and I thought with the weather that chan eil pìob èadhair anns an rùm sin. So I thought that was absolutely perfect for the weather we've had. There's no air in that room. I think that's a fantastic phrase. Agus tapadh leat, thank you so much for coming to see us, and good luck with all your future learning. Well, sin e bit. Tapadh leibh. Well, it's time to join SpeakGaelic's roving reporter, Calum MacIlleathain, Calum MacLean, as he continues to share with us some of Scotland's hidden gems. And given that we've been talking about the seasons, it wouldn't surprise me if he was outdoors, finding out about another special place. I love a bit of eachdraidh, history, eachdraidh, and today I'm stepping back in time. But you don't need a fancy time machine, just a car. From my house, you just get on the A83, head west through Inveraray, then turn left, and it takes you to where I am today. This is Baile Achadh an Droighinn, Auchindrain Township in Earra-Ghàidheal, Argyll, Earra-Ghàidheal, a place where time has stood still. Just like me. This 22-acre baile, township, baile, was a working farm until 1967. It's now an open-air taigh-tasgaidh, museum, taigh-tasgaidh. There would have been thousands of townships just like this all over Scotland, but agricultural improvement industrialisation and the Clearances all contributed to their demise. Baile Achadh an Droichinn is the last one standing, and it lets us see how people lived on a tuathanas, farm, tuathanas over 100 years ago. But why did it survive when others didn't? Àdhamh Ó Broin will have the answers. This township ended up with a different fate, and that was because the Duke of Argyll said to the people here, "Look, if you take on the new agricultural techniques, if you adopt the sheep, then we're happy to leave you as you are." And so the setup of the township, the way the buildings are scattered around, is much as it was a couple of hundred years ago. What can we learn about the people that lived here from this township? Well, the township shows you how the people lived by the position of the buildings, the fact that there's no arable ground in between the buildings. This area is quite rocky, so that's why there were buildings built on it. The buildings would be built on the worst ground so as to leave the best ground for crops. And this kind of township settlement is probably relatively similar to how it was just about anywhere in Western Europe since the Iron Age. We like to keep the place as close to how it would have been as possible. We like the idea that this is a living history museum, so it's not just a photograph in time. We try and plant things here, we try and keep animals here, we try and use all the old techniques as far as humanly possible. Now, I'm not the only one to visit. In 1875, a' Bhanrigh Victoria, Queen Victoria, a' Bhanrigh Victoria was staying in Inveraray Castle, and when she heard about this place, she decided to come and visit. And writing in her diaries, she mentioned that Auchindrane and nearby Achnagowle were primitive villages. I think that means they didn't have butlers. Baile Achadh an Droichinn is a great place to help us understand rural living in days gone by. And a living, breathing taigh-tasgaidh is a great way to see it and to help us understand eachdraidh. Ah well, it's back to beatha an latha an-diugh for me, and back on the A83. Mòran taing, a Chaluim. And I have to admit that I know the A83 and that baile very well. Tha mi air a dhol seachad air iomadh turas. I pass by many a time. And as a result of Calum's obair rannsachaidh, his research, we know that baile is a township, tuathanas is a farm, and eachdraidh is history. Eachdraidh. And one thing is sure, when we think about the phrase I shared earlier, an rud a thig leis a' ghaoith, falbhaidh e leis an t-sruth. That certainly doesn't apply to Baile Achadh an Droichinn. You can listen again to all of the vocabulary Calum shared with us online. And to keep up with his exploits, make sure you follow us on all of the usual social media platforms, where you can also get in touch and tell us about your learning. Nise, a bheil sibh deiseil? It's time to speak Gaelic and learn some more phrases you can use to talk about an aimsir. In Series 1, we learned words and phrases that are useful for discussing an aimsir, or an tìde, the weather. An aimsir or an tìde. And we're going to learn some more now. We've covered some of the most used words, like fliuch, wet, fliuch, fuar, cold, fuar, and brèagha, lovely, brèagha. Now, it could be argued that there are never enough words for an aimsir, so here are some more. Mosach, horrible or unpleasant. Mosach. And you'll often hear Gaelic speakers saying, "Tha i mosach." It's horrible. Tha i mosach. If it's a nice day and you'd like to say the sun is shining, you can use a' deàrrsadh. Shining. A' deàrrsadh. And to say the sun is shining, Tha a' ghrian a' deàrrsadh. Tha a' ghrian a' deàrrsadh. And when it comes to rain, you know we're going to have more than one word. You already know tha an t-uisge ann, but you could also say tha i a' sileadh. It's raining. Tha i a' sileadh. And if it's really wet, tha i a' dòrtadh. It's pouring. Tha i a' dòrtadh. If you're making plans, you might want to ask me what the weather's going to be like tomorrow. Dè an seòrsa latha a bhios ann a-màireach? What kind of day will it be tomorrow? Dè an seòrsa latha a bhios ann a-màireach? And the answer? Tha i gu bhith mosach a-màireach. It's going to be horrible tomorrow. Tha i gu bhith mosach a-màireach. Although, I hope it's not. Now let's listen to this next conversation about the weather and see how many words you recognise. Listen out in particular for the new expression, ma bhios i, if it is. Ma bhios i. Ma bhios i tioram, if it's dry, or ma bhios i grianach, if it's sunny. A Sheumais, dè an seòrsa latha a th' agaibh ann am Baile na h-Eaglaise? Tha i a' sileadh an-dràsta agus tha a' ghaoth a' sèideadh. Tha i mosach ma-thà. Dè an seòrsa latha a bhios ann a-màireach? Bidh i mosach a-màireach cuideachd. Tha i a' dol a dhòrtadh. An tèid thu a dh'obair? Thèid mi a dh'obair, ach tha mi a' dol a dh'fhuireach anns an làraidh. Tha an làraidh blàth. A bheil an samhradh nas fheàrr anns an Spàinn na tha e ann an Alba? Uill, an-diugh, bha i grianach agus blàth fad an latha. Nach eil sin math? Nach eil sin fìor mhath? Tha i fìor, fìor bhlàth ann am Madrid. Dè an seòrsa latha a bhios ann an Glaschu a-màireach, Alice? Tha i gu bhith tioram anns a' mhadainn agus fliuch fad an fheasgair. An tèid thu cuairt? Chì sinn. Ma bhios i tioram anns a' mhadainn, thèid mi a-mach. Ma bhios i fliuch feasgar, tha mi a' dol a dh'fhuireach a-staigh. Dè seòrsa latha a bhios anns a' Ghearasdan a-màireach, Anndra? Tha i furasach an-diugh, ach bidh i tioram a-màireach. Tha mi an dòchas gum bi i tioram a-màireach. A bheil thu a' dol a dh'obair air a' chroit a-màireach? Tha. Ma bhios i grianach, tha mi a' dol a dh'obair air a' chroit. Ma bhios i fliuch, tha mi a' dol a dh'obair air a' chroit. Agus ma bhios i fuar, tha mi a' dol a dh'obair air a' chroit. Did you recognise some of the words and phrases we heard there? Seumas gave us an insight into the weather in Kirkwall. Tha i a' sileadh. It's raining. Tha i a' sileadh. And it was also windy. Tha a' ghaoth a' sèideadh. The wind is blowing. Tha a' ghaoth a' sèideadh. He also told everyone, bidh i mosach a-màireach. It'll be horrible tomorrow. Bidh i mosach a-màireach. It was the opposite in Madrid, as Catrìona described the weather there. Bha i grianach agus blàth. It was sunny and warm. Bha i grianach agus blàth. And the weather in Fort William was quite predictable as well, as we heard from Anndra. Tha i frasach an-diugh. It's showery today. Tha i frasach an-diugh. But there was some hope. Bidh i tioram a-màireach. It'll be dry tomorrow. Bidh i tioram a-màireach. Let's listen to some of that conversation again. And remember, you can watch all of the conversations in the series with bilingual transcriptions on our website. Tha i a' sileadh an-dràsta agus tha a' ghaoth a' sèideadh. Dè seòrsa latha a bhios anns a' Ghearasdan a-màireach, Anndra? Tha i frasach an-diugh, ach bidh i tioram a-màireach. Tha mi an dòchas gum bi i tioram a-màireach. A bheil an samhradh nas fheàrr anns an Spàinn na tha e ann an Alba? Uill, an-diugh, bha i grianach agus blàth fad an latha. You'll know quite a few actions in Gaelic, like a' dèanamh, doing, ag obair, working, and ag ithe, eating. But watch out for a small change that happens when saying you're going to do something. When we say we're going to a place, we lenite the place name. Tha mi a' dol a Mhuile. I'm going to Mull. And we do exactly the same when saying we're going to do something. Dè tha thu a' dol a dhèanamh? Dhèanamh rather than dèanamh. I'm going to play. Cluiche. Tha mi a' dol a chluiche. And with an action that starts with a vowel, we'd say, tha mi a' dol a dh'ithe. I'm going to eat. And remember to download our podcasts from BBC Sounds for more learning support. And you'll soon be talking to all of your family and friends in Gaelic. That's almost all we have time for in this episode, so let's take a quick look at what we've covered. Na ràithean. The seasons. Na ràithean. Let's go through them. Spring. An t-earrach. An t-earrach. Summer. An samhradh. An samhradh. And Mìcheal's favourite season in Nova Scotia, autumn. Am foghar. Am foghar. And winter. An geamhradh. An geamhradh. To ask someone what their favourite season is, dè an ràith as fheàrr leat? Dè an ràith as fheàrr leat? And to say that summer is your favourite season, 's e an samhradh an ràith as fheàrr leam. 'S e an samhradh an ràith as fheàrr leam. We also looked at different words to describe the weather. The sun is shining. Tha a' ghrian a' deàrrsadh. Tha a' ghrian a' deàrrsadh. And if the sun isn't shining and it's horrible, tha i mosach. Tha i mosach. And something that we can say quite often in Scotland, it's pouring. Tha i a' dòrtadh. Tha i a' dòrtadh. And as usual, if you go to our website, you'll find more detailed information about everything we've covered in this episode, as well as details of language classes you can join. Well, tha mise a' dol dhachaigh a-nis. I'm going to head home now. Agus tha mi an dòchas gum bi a' ghrian a' deàrrsadh, and I hope that the sun will still be shining. Chun an ath thuras, tìoraidh an-dràsta.